Birinci sınıfa kete. Öyle qızım? Birinci sınıf talebesi. Puskalar, puskalar. Baqıñız, nasıl dülber. Birinci B sınıf puskalar sipariş etti. Maşallah qızçıqlara, oğlançıqlara. Emin, ögüne çıq. Emine, ögüne çıq. Emine, ögüne çıq. Hatice. Hatice bugün birinci sınıf talebesi. Nazlı hanım, sen ise qaçıncı sınıf oldıñ? Üçünci. Qaçıncı? Üçünci. Maşallah. Hatice. Pek dülbersiñ, pek. Hatice, bugün birinci sentâbr. Sen endi birinci sınıf talebesi oldıñ. Nasıl, nasıl teessüratlar, qızım? Sen nasıl, begenesiñ, qızım? Begenem, Hatice, oqumaq ve yazmaya. Oqumaya endi isteysiñ? Bar ocanıñ yanına, bar ocanıñ yanına. Qana, sınıfa olar kettiler, bar sınıfa, sınıfa bar. Saba erte mekteplerniñ qapuları açıldı. Yaz künleri. Oquv kene başlandı. Selâm aleyküm, mektebim, meraba! Sabalar hayırlı olsun, balalar! Sabalar hayırlı olsun, ana-babalar! Sabalar hayırlı olsun, ocalar! Oquv yılınıñ tantanalı ve eyecanlı birinci çañnıñ sesini eşitmek içün bizler qaç yıl devamında birinci sentâbr künü öz milliy mektebimizde toplaşamız. Yañı ve meraqlı bilgi dünyanıñ qapılarını bizlerge sayğılı ocalar açacaqlar. Oquv yılıñız hayırlı ve qolay olsun, sayğılı talebeler ve ocalar! Bugün mektebimizde adiy şekilde keçilmeycek bayram, Sıra-sıra toplaşuvımıznıñ iştirakçileri bu birinci, doquzıncı ve on birinci sınıf talebeleri. Elbette, ayrı diqqatqa lâyıq olğan talebeler bu birinci sınıfqa kelgen talebeleridir. Olarnıñ ömürinde bu birinci çañ bayramı. Olar bugün talebe olaraq birinci sefer mektep bosağasını basıp keçecekler. Birinci sınıfqa 23 talebe keldi. Olarnıñ sınıf reberi Kasımova Riana İsmetovna. Keliñiz, olarnı dairege teklif eteyik. Qarşılañız! Abidov Server Enveroviç, Aliyev Eldar Ekremoviç, Asanov İlyas Dilâveroviç, Dandruk Sultaniye Reşatovna, Cepparova Emine Serverovna, Celeyev Emir Nazimoviç, Cumakenov Halid Tahiroviç, Yemelyanenko Karen Aleksandroviç, İbragimova Fidan Mir İbragim qızı, İdrisov Artur Ruslanoviç, İsmailov Suleyman İsmailoviç, Karabayev Emin Ayderoviç, Karaçül Hatice Asanovna, Kurtbedinov Emir Ridvanoviç, Kurılova Adelina Borisovna, Maksudova Esmira Serverovna, Mambetov Edem Lemaroviç, Racapova Mavilena Rimanovna, Salimova Samira Lenurovna, Seytablayev Halil Ruslanoviç, Tairova Ediye Ayderovna, Fittayev Edem Enveroviç, Halmirzayeva Beyye Ayderovna. Alğışlar bizim birinci sınıf talebelerimizge! Mektep çoqtan çalışa, balalarnı oquta. Qırımda bizim kibi yañı mektepler açıla. Qırımda bizim kibi yañı mektepler açıla. Vetanğa biz keldik endi yañı mektepler açmağa, yañı dünya qurmağa. Vetanğa biz keldik endi dostluq nurlarını saçmağa, yañı ayat qurmağa. Bizim mektebimizniñ ğururı, bütün konkurslarda faal iştirak etken on birinci sınıf talebeleri. Olar içün bu yıl tuvğan mektebinde soñki oquv yılıdır. Bugün olar mezun yoluna çıqalar. Sayğılı talebeler, yoluñız yengil olsun! On birinci sınıf talebelerine ve olarnıñ sınıf reberine Abdullayeva Lenara Kazimovnağa alğışlar! Oquv yılınıñ tantanalı ve eyecanlı birinci çañnıñ sesini eşitmek içün bizler qaç yıl devamında birinci sentâbr künü. öz milliy mektebimizde toplaşamız. Yañı ve meraqlı bilgi dünyanıñ qapılarını bizlerge sayğılı ocalar açacaqlar. Oquv yılıñız hayırlı ve qolay olsun, sayğılı talebeler ve ocalar! Bugün mektebimizde adiy şekilde keçilmeycek bayram, sıra-sıra toplaşuvımıznıñ iştirakçileri bu birinci, doquzıncı ve on birinci sınıf talebeleri. Elbette, ayrı diqqatqa lâyıq olğan talebeler, Bu birinci sınıfqa kelgen talebeleridir. Olarnıñ ömürinde bu birinci çañ bayramı. Olar bugün talebe olaraq birinci sefer mektep bosağasını basıp keçecekler. Birinci sınıfqa 23 talebe keldi. Olarnıñ sınıf reberi Kasımova Riana İsmetovna. Keliñiz, olarnı dairege teklif eteyik. Qarşılañız! Abidov Server Enveroviç, Aliyev Eldar Ekremoviç, Asanov İlyas Dilâveroviç, Dandruk Sultaniye Reşatovna, Cepparova Emine Serverovna, Cemilev Emir Nazimoviç, Cumakenov Halid Tahiroviç, Yemelyanenko Karen Aleksandroviç, İbragimova Fidan Mir İbragim qızı, İdrisov Artur Ruslanoviç, İsmailov Suleyman İsmailoviç, Karabayev Emin Ayderoviç, Karaçül Hatice Asanovna, Kurtbedinov Emir Ridvanoviç, Kurılova Adelina Borisovna, Maksudova Esmira Serverovna, Mambetov Edem Lemaroviç, Racapova Mavile Narimanovna, Salimova Samira Lenurovna, Seytablayev Halil Ruslanoviç, Tairova Ediye Ayderovna, Fittayev Edem Enveroviç, Halmirzayeva Beyye Ayderovna. Alğışlar bizim birinci sınıf talebelerimizge! Mektep çoqtan çalışa, balalarnı oquta. Qırımda bizim kibi yañı mektepler açıla. Qırımda bizim kibi yañı mektepler açıla. Vetanğa biz keldik endi yañı mektepler açmağa, yañı dünya qurmağa. Vetanğa biz keldik endi dostluq nurlarını saçmağa, yañı ayat qurmağa. Bizim mektebimizniñ qururı, bütün konkurslarda faal iştirak etken on birinci sınıf talebeleri. Olar içün bu yıl tuvğan mektebinde soñki oquv yılıdır. Bugün olar mezun yoluna çıqalar. Sayğılı talebeler, yoluñız yengil olsun! On birinci sınıf talebelerine ve olarnıñ sınıf reberine Abdullayeva Lenara Kazimovnağa alğışlar! Doquzıncı sınıf talebeleri ekinci basamaqnı bitireler. Bu sınıftaki bir qaç talebeler içün bugün soñki birinci çañ qaqılacaq. Bu sınıfta 28 talebe bar. Doquzıncı sınıf talebelerine ve olarnıñ sınıf reberine Gaziyev İsmet Refikoviçke alğışlar! Şimdi tantanalı sıra-sıra toplaşuvımıznı açmaq içün gimnler yañğıracaq. Diqqat olmañıznı rica etem. Doquzıncı sınıf talebeleri ekinci basamaqnı bitireler. Bu sınıftaki bir qaç talebeler içün bugün soñki birinci çañ qaqılacaq. Bu sınıfta 28 talebe bar. Doquzıncı sınıf talebelerine ve olarnıñ sınıf reberine Gaziyev İsmet Refikoviçke alğışlar! Şimdi tantanalı sıra-sıra toplaşuvımıznı açmaq içün gimn. Açıq dep ilân etile. Bülgi kününe bağışlanğan sıra-sıra toplaşuvımıznı devam etmek içün söz mektep müdiresine Gaziyeva Mübira Rustemovnağa berile. Selâm aleyküm, sayğılı analar ve babalar, ürmetli musafirler, aziz talebeler! Sizlerni ocalarnıñ adından, bütün iş qadımlerni adından, özüm adımdan Birinci Çañ bayramınen hayırlayım. Bugün bizim mektebimizge 23 talebe birinci adım etti. Olar içün bugün meraqlı, balaban bilgi dünyası açıla. Sayğılı birinci sınıf talebeleri, siziñ yanıñızda. Qırım Vatanım, Ana Vatan, Qırım Vatan. Qızlarğa ve olarnıñ olarnıñ reberine Adılova Alime Asanovnağa alğışlar. Sağ oluñız! Zaveduyuşiy sektorом otdela zemleustroystva Oktâbrskogo selskogo poseleniya Romasenko Irine Anatolyevne. Дорогие ребята, преподаватели, гости, я от всей... Birinci sentâbr künü biz alâcılarnı hayırlayıq. Bu yıl bu yıl alâ balalarnen mektepni 41 talebe bitirdi. Mubira Rustemovna olarnı şın hayırlacaq. Alâcılardan soñ olimpiadalardan. Грамотой Управления образования администрации Красногвардейского района Республики Крым награждается Максудова Эльмаз, обучающаяся 8 класса МБУ «Октябрьская школа номер 3» имени Гаспринского. Она является призером муниципального этапа Всероссийской олимпиады школьников по крымско-татарскому языку и литературе. Грамотой Управления образования администрации Красногвардейского района Республики Крым награждается Карабаева Усние, обучающаяся 8 класса МБУ «Октябрьская школа номер 3» имени Гаспринского. Она является призером муниципального этапа Всероссийской олимпиады школьников по крымско-татарскому языку и литературе. Грамотой Управления образования администрации Красногвардейского района Республики Крым награждается Гафаров Февзи, обучающийся 8 класса МБУ «Октябрьская школа номер 3» имени Гаспринского. Он является призером муниципального этапа Всероссийской олимпиады школьников по физической культуре. Похвальным листом за отличные успехи в учении награждается Ганиев Эмин Эльдарович, обучающийся 8 класса МБУ «Октябрьская школа номер 3» имени Гаспринского. Похвальным листом награждается Карабаева Усния Алиева, обучающаяся 8 класса МБУ «Октябрьская школа номер 3» имени Гаспринского. Похвальным листом за отличные успехи в учении награждается Яникова Себиха Серверовна, обучающаяся 8 класса МБУ «Октябрьская школа номер 3» имени Гаспринского. Похвальным листом за отличные успехи в учении награждается Абдурафиева Улькера Марленовна, обучающаяся 8 класса МБУ «Октябрьская школа номер 3» имени Исмаила Гаспринского. Свидетельство о назначении стипендий Государственного совета Республики Крым выдано на основании постановления Президиума Государственного совета Республики Крым учащийся муниципального бюджетного общеобразовательного учреждения Октябрьская школа номер 3 имени Гаспринского Абдулаевой Рушении Эльдаровне за значительные успехи в учебе, научной и творческой работе. Председатель Государственного совета Республики Крым Владимир Константинов. Fahriy yarlıqlarıñız hayırlı olsun! Olarnıñ sayısı yıl-yıldan artsın, sayğılı doquzıncı ve on birinci sınıf talebeleri! Amma bizde daa çoq alâcılar bar, öyle oldı ki, olar bizlernen bugün mında turmaylar, amma olarnıñ soyadlarını biz ep bir mında aytacaq. Ekinci A sınıf, Abibulayeva Safiye Enverovna, Bahriyev Yusuf Valijanoviç, İbragimova Nazrin Mir İbragim qızı, Mavludov Ahtem Karenoviç, Semedlâyev Alim Talâtoviç, Reşidov Hantemir Lenimaroviç. Ekinci B sınıf, Abilova Meryem Arsenovna, Abselâmova Elvina İsmetovna. Akiyev İmran Alim oğlu, Karaçül Nazlı Asanovna, Karabayev Yunus Aliyeviç, Muslimov Timur Dilâveroviç. Üçünci A sınıf, Abidova Riyana Enverovna, Acimetov Emin Arsenoviç, Umerov Lüman Yusufoviç. Üçünci B sınıf, Mambetova Zarina Limarovna, Karayev Ali Asanoviç, Niyazova Saniye Lenurovna, Çulakova Nayle Ridvanovna, Kupidinova Adile Lenurovna. Dörtünci sınıf, Osmanova Emiliya Ernestovna, Seytablayeva Niale Ruslanovna, Suleymanova Emine Şevketovna, Useinova Hatice Serverovna. Beşinci sınıf, Zardakov Eldar Ruslanoviç, Muzguli İsmail Remziyeviç, Haraçev Etiye Eldarovna. Beşinci A sınıf, Altıncı A sınıf, Akimova Riyana Egatovna, Ceparova Ediye Serverovna. Altıncı B sınıf, İbragimov Alim Serveroviç, Kasımov Bekir İbraimoviç, Karabayeva Cemile Ayderovna, Muzguli Maviliye Remziyevna. Yedinci A sınıf, İlyasova Avva Nariman qızı, Çalbaş Adile Ali qızı. Yedinci B sınıf, Abdullayeva Mavile Amzayevna, Muradosилова Leniye Seyyarovna. Sekizinci sınıf, Abdurafiyeva Ülkera Marlenovna, Ganiyev Emin Eldaroviç, Karabayeva Usniye Aliyevna, Yanikova Sebiha Serverovna. Alğışlar doquzıncı sınıf talebelerine ve adet üzre daire. Aziz birinci sınıf talebeleri! Talebe dep sizni birinci sefer bu sıra-sıra toşplaşuvında adlandırdılar. Endi sizler mektep talebeleri oldıñız. Talebe dep adını ğururnen taşıñız, işleriñizde, oquvıñızda Allah yardımcı olsun. Ve söz birinci sınıf talebelerimizge berile. Mına bugün sentâbr, açıq bütün mektepler, Bekley bizni odalar, merametli ocalar. Men de altı yaşımda tez ögrendim tertipke, Men da yaznıñ başında azırlendim mektepke. Sevgem sözüme aferin, Sevmegenim tazimdir, Çanta, kitap, defterim Çoqtan derske azırdır. Mektep sahna mına attım ilk adım, Artış sabasına pek çoq yañı dostlarım. Kitaplarım da yañı, qalem, defter yañı, Giydim çanta toldurıp, yañı talebe olıp. Balalar bağçasında azırladım mektepke, Endi altı yaşında olacam men talebe. Bugünde men talebem, erte mektepke ketem, Hahıldıy Beretiçan, men birinci sınıftam. Kitaplar da yañı, qalem defter yañı, Kiydim çanta toldurıp, yañı talebe olıp. Er bir işke men faal, öz esamnı qoşarım, Almaq içün altın medal, yahşı oqup başlarım. Davayte. Девятый, одиннадцатый подходим. Şimdi bayramımıznıñ sebepçileri oyun numayış etecekler. Keliñiz, olarnı qarşılayıq! Küzniñ birinci künü eñ kiçik talebelerimiz uzun, ağır bilgi yoluna adım atalar. Yoluñız şeñ ve meraqlı olsun, sayğılı birinci sınıf talebeleri! Arzu-istekleriñiz yerine kelsin, oquv yılıñız yengil olsun! Bir, eki, üç! Endi er kes yerleşe, dülber-dülber adım atıp, yerine turalar. Selâm aleyküm, ürmetli ocalar, musafirler, ana-babalar, mektep talebeleri ve bu bayramnıñ sebepçileri, birinci sınıf talebeleri! Biz mektep talebeleri adından birinci sınıfqa kelgen talebelerini Birinci çan bayramnen hayırlamağa isteymiz. Birinci çan bayramı, bilgi künüdir, bilgi bayramıdır. Bu künden başlap sizge birinci ocañız dünyanıñ meraqlı saifelerini açacaq. Sanki büyük seyaatqa çıqacaqsıñız. Kün-künden sizni oqumağa, yazmağa, saymağa ögretecek ocañız. Siz duymay qalarsız, ne vaqıt sizniñ yüregiñizde bilgi almaq içün büyük aveslik doğar. Biz sizge, ocañızğa ve ana-babalarıñızğa sabır, rahat, sağlıq tileymiz. Biz eminmiz ki, siz ana-babalarıñıznıñ ve ocañıznı yüzüni qızartmazsıñız. Biz aleminde Alla qolay ketirsin. Sayğılı ocalar, biz, on birinci sınıf talebeleri, sizni bu büyük bayramınen hayırlaymız. Oca ve ocapçelerimizge yañı oquv yılında qaviy sağlıq, sabır ve işiñizde muvafaqiyet tileymiz. Ömrüñizge çoq quvanç, külkü, şeñlik olsun, ana-babalarımızğa ise sabır, sağlıq ve milliy mektepniñ işlerinde aktiv iştirak etmeñizni tiler edik. Adet üzre, on birinci sınıf talebeleri birinci sınıf talebelerine birinci oquv kününen bahşışlarnen hayırlay. Sağ oluñız aytmağa unutma. Bahşışlarıñız hayırlı olsun, sayğılı birinci sınıf talebeleri! Ocalar, ocalar, qıymetli ocalar! Milletni oqutqan, elbette, sizlersiz. Evlâtlar sizlerden terbiye alalar. Biñ kere bar oluñ, ürmetli ocalar! Endi ise, talebeler. Öz ocalarına güldesteler bağışlaylar. Hatice, bar, ocana güldeste bağışla. Riana İsmetovna, mına tura, mına tura. Bar, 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 bar. Bu size dersin, Riana İsmetovna. Hatice. Riana İsmetovna, ne qadar çiçek bağışlay, kördiñmi? Подожди, подожди. Bar sen de Riana ocanıñ yanına dur, sen de kamerağa körünirsiñ. Yavaş çıqsın, Hatice. Endi baq.